Hai, ripengrang sakantiko rimchaksoa angni ia gitalgipa video-na. Da·alde anga na·simangna gitalgipa kan·dikgipa video ra·baenga. Ian Isaiah, iano indake sea. Indiba an·chingni niam pe·anirangna ua mata buako man·aha. An·chingni namgija dakanirangna binekatako man·aha. An·chingni tom·tom ong·gni doke skianiara uni kosako ong·aha. Aro uni doka man·achi an·chingko an·sengataha. An·chinga pilakan mesrang gita brangaha. An·ching sakantian an·tangni re·ani ramachi pil·angaha. Aro Jehoba an·ching pilakni namgija dakaniko uni kosako gataha. Isol Jehobasa an·chingni pilak namgija dakaniko an·tangni janggilni kosako, an·tangni kosako anga inenba sechake ra·aha. Ia Isolni katta, sakantina, iptin kuchina, sakantikon mitela.